Dan beutateupeue geutanyoe Aceh, naseb geutanyoe keu nyoe lam jaroe droe teuh. Kiban takeumeung udeb, kiban takeumeung maté. Keumeung udeb meutem paneng, gasien, hana sapeue na, deuk inong droe, hana buet, hana sapeue. Nyan teuseurah bak gata, kareuna ka galak lagée nyan. Kon meusti geutanyoe taudeb lagée nyan. Meusti geutanyoe taudeb lagée saboh nanggroe paleng makmu lam donya. Kareuna nyan nyang ka neubri lé Tuhan keu geutanyoe. Di nanggroe Aceh ureuëng meusti geuudeb. Hana ureuëng Aceh nyang gasien. Pakriban na gasien meunyoe gata na neubri keukayaan lé Tuhan? Istilah gasien nyan hana di Aceh. Jujur ureuëng meusti na rumoh, bak nyang payah na hak nyan, bak meusti jamin lé neugara. Nyoe program neugara Aceh Merdeka. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin rumoh lé neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin makanan lé neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin sikula oleh neugara, hana peue daya bayeue péng sikula. Tieb-tieb ureuëng Aceh meusti jamin keuseuhatan oleh neugara. Nyoe mandum seb keukayaan nyang ka neubri lé Tuhan bak geutanyoe. Nibak buku-buku Aceh Merdeka nyang ka geutanyoe peuteubiet, nyang inan na narit-narit geunancéng. Hana tajak salén sikrek narit nibak Belanda atau bansa laén peukara Aceh, melainkan kareuna na meukeusud. Nyoe tanyoe mandum meusti jitahafai dan bék hafai geuhafai doa. Hana muphom makna. Nyoe beutahafai, beumuphom makna nyang beutahafai. Bukan lagée nyan, kareuna geutanyoe ka ididik lé Jawa siumu udeb. Peue that bak teuba bak hakikat. Bak watée Hindia Belanda, Indonesia inoe peunan, ipeudong lé Belanda. Nyang Belanda hana imuprang ngon ureuëng laén, laén bak ngon Aceh. Nyang na payah imuprang cit ngon geutanyoe Aceh. Prang nyang paleng rayeuk bak ipeudong Hindia Belanda, nyang keuh prang ngon ureuëng Aceh. Hana payah imuprang ngon Jawa, ngon Batak, ngon laén mandum, ngon ubena bansa nyang ka ijajah. Nyang na payah imuprang, nyang paleng raya imuprang, nyang kée lam seujarah jih ngon geutanyoe Aceh. Pakon nyan na sabab mandum. Faktor nyang paleng peunteng, nyang paleng mubahaya keu jih, bak ipeudong Hindia Belanda, Aceh. Musoh nyang paleng rayeuk, Aceh. Ureuëng nyang paleng puih diatasi jih, Aceh. Nyang paleng puih ipeungaroh lé jih, Aceh. Nyoe nyang boh yum geutanyoe Aceh. Nyoe beuteupeue neuduek droe lagée nyoe. Keukuatan geutanyoe lagée nyan rupa.